Mariogo agendrete kwenanwa ase chinyagitari au unenchira yemo yogokinia sector yobo chenu nabayigo kokonya bananchi konyora obokoreri borobuya bubugwenya muroberi yo ni goroberie gokorekana ritkoria rero ase ebunke ya Nyaribari masabane na ase nyagitari ya sub county ya Gesusu korende tegeti gokorekana ase keria OMMC bwegodi ya Gesusu kubwatirana no OMMC Masimba bateba buna no gotairoberia boikeranu kubwa gose aso bwatirana n'ababusabande be sector yobo chenu korwase ebungeyo murigeito Frida Kerubo noroboti urwasenchira yoboime bunentere moyo kweneki obokoreri obuya ritkoria rero nigo ebunge ya Nyaribari masaba yaleterwa amariogo ase ntunde ya kabere ase nyagitari ya sub county ya Gesusu gukwana no MCA o Gesusu Anthony Ongundi Kerage nigo aene kibuna amariogo acha namake rero ngo twachira ase nyagitari to ya sub county nyagitari ya Gesusu kopokea amariogo aretwe Uruase county itenene mate irinda chego konya abantu baito singe chinya kitali chito Mariogo abodre bonera abantu mbire bale last time nto areta Mariogo tokanya distributor sechi facility chito na ireta Mariogo ase dispensary ya Geteri ya Kiamo kama ya Friends ke yani amone nyagitali ito ya Gesusu ga Wano enenga kia kabiri nene tuanyorera Mariogo sipoko round igata make naende ntwa mbako nyora magosa make mono mwishimo minto Masimba ward boigonigo aene kibuna enchira amariogo aikerana ensemelia yabwate mochoko asinonyane delivery note etale ngororo itangane ntwa bwato mochoko mya sana oyo omochoko yu tutanyoro chirero na kikiagera tuwatene ninga Mariogo yagachu elinde tonyoro boronge tomanya Mariogo na arenga goseke wangu kengana naki aru siruga ari mate tomanya komanya naki akogenda na tonyoro tinonyeti egento bune delivery note tomanya naki Mariogo na arenga aru mate nigo boigo aene kibuna nonyana batenelele korwa ase chinyagitari ao mbaikiraneti kuya amariogo twatebo tigaturiyo boronge elinda Mariogo aya tonyakobe litukolia Jumatatu ekira Mariogo anda akire elinde bali batenete chi facility chi dispensary chito batokoro MCA we ward ya Masimba Boss Mairura nigaene kibuna amagoso nare ngororo ikikiagera gotenenio kwena na kwa Mariogo yo lakini twanyore na magoso naro make delivery note teyo abali bago pokea Mariogo ya mbayo una chi admin nyagitari chindo kumanya wana order kibabegete nendeliye banyora na aliya batanyora tuwatebirio mu admin mu za counter admin teneza mangana Mariogo na ekendege getenene paka Mariogo ikirons for town abantu bali in charge of facility batokega linde on Monday to make sure na Mariogo achide sinyagitari aso mpangilio romi boigonigo agania omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kurua egari enene asoko ene kubna Amariogo ngo ikare asenchera endonge ntotage titona go waste time tigaba omugavana achake gazi immediately atugorire gari yo konenda Mariogo chi ambulance ntobanye gitari njibura timache inere gazi gavana for develop a county kinga kecho boigonigo agania omugavana koenekia amagendero ase chinsemo korende omorobeli yonigo tenenigwa go ikali tukoria Jumatatu otherwise this one will happen on Monday tutokanya on Monday litugwatra Frida Kerubo Ndizi TV